Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami, yang selalu menghadirkan konten menarik seputar hubungan dan kehidupan pribadi. Pada video kali ini, kita akan membahas topik yang menarik dan sering menjadi perbincangan. Yang pada akhir-akhir ini begitu ramai diperbincangkan di mana-mana, yaitu tentang perselingkuhan. Di video ini, kita mau membahas tentang tipe-tipe wanita yang berselingkuh. Sebenarnya, kenapa sih wanita itu selingkuh? Apa sih yang membuat mereka itu selingkuh? Yuk, kita eksplorasi bersama dan memahami lebih dalam kenapa para wanita atau istri itu melakukan perselingkuhan, dan apa faktor-faktor yang mempengaruhi perilaku perselingkuhan pada wanita atau istri tersebut. Padahal, kalau dilihat, baru-baru ini juga lagi viral perselingkuhan di kalangan artis. Pasangannya atau suaminya juga sudah tampan, baik dan kaya. Yuk, kita simak bersama. Yang pertama, wanita selingkuh yang persentasenya paling tinggi adalah wanita yang mapan secara finansial. Mereka memiliki kehidupan yang baik, punya penghasilan yang bagus, dan mereka memiliki kehidupan yang mandiri dan tidak tergantung pada suami mereka. Dengan penghasilan dan kebebasan secara finansial yang mereka miliki, seringkali mereka memiliki kekuasaan dan otoritas yang lebih dalam pernikahannya. Mereka bisa membeli sesuatu dengan uangnya sendiri, namun ironisnya, jika mereka ketahuan selingkuh, stigma sosial cenderung menganggap mereka sebagai wanita bodoh atau kurang bijak dalam mengambil keputusan. Tipe kedua perempuan yang selingkuh adalah perempuan yang merasa tidak dipenuhi keinginannya oleh suaminya. Mereka merasa tidak puas dengan kehidupan pernikahannya. Mereka merasa kurang mendapatkan kasih sayang. Perhatian atau kebutuhan biologis yang tidak terpenuhi dari suami mereka ketika mereka merasa diabaikan oleh suami, dan ketika suami tidak mempunyai waktu untuk bersama, wanita ini rentan untuk jatuh cinta pada orang lain yang memberikan perhatian dan pengertian yang mereka cari. Mereka bertemu dengan orang lain yang memberikan perhatian, dan akhirnya jatuh cinta sama orang lain tersebut. Perasaan terlantar inilah yang seringkali memicu perselingkuhan. Dan ketika seorang wanita berselingkuh, akibatnya lebih serius dan fatal dibandingkan dengan pria. Hal ini dikarenakan wanita cenderung melibatkan perasaan dalam perselingkuhannya. Ketika seorang wanita berselingkuh, pada dasarnya dia sudah siap untuk berpisah dengan suaminya. Namun, berbeda bagi pria yang berselingkuh, pria belum tentu memiliki niat untuk berpisah. Mereka hanya mengikuti nafsunya, tetapi perasaannya masih tertuju pada istri mereka. Sebagai gambaran, sekitar 80% perasaan seorang wanita yang berselingkuh sudah terikat pada pasangan selingkuhannya. Jadi, alasan umum mengapa wanita berselingkuh adalah karena mereka merasa kurang mendapatkan perhatian dan kebutuhan yang diinginkan dari suami mereka, baik itu kebutuhan finansial atau biologis. Jadi, dalam mengenal tipe-tipe wanita yang berselingkuh Penting bagi kita untuk memahami bahwa setiap individu memiliki kebutuhan dan dinamika hubungan yang berbeda. Perselingkuhan bukanlah solusi untuk memenuhi kekurangan dalam pernikahan. Sebagai pasangan, penting bagi kita untuk saling memberikan perhatian, komunikasi, dan memperkuat ikatan emosional. Mari kita jaga kebahagiaan dan kesetiaan dalam hubungan kita, karena itu adalah pondasi yang kokoh untuk kebahagiaan bersama. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk video konten menarik berikutnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.